bạn vẹn đi cư dưới chấm chọc tù sắp từ căn phía nghe rê ca bỏ biên tam bản đạc hẹt có bần tay muốn nâng chọc tù sắp từ căn phía nghe khi mà xông chùn đầm đăng khlây muối bước này nơi xa lạc hàn bố sàn chế mình thua bị thi khai tập tì đầm này áp bị bà khăn bố sàn chế trở phá chánh hay nâng đạc áp bị bà khăn thầm mây chân lục kích sụp há đại chi áp bị bà khăn bố sàn chế muốn trở phá chánh bị áp bị bà khăn nít từ thua ca nơi xa lạc rì dạy thân nhịp nông លោកហែមដារិតដែលជាអភិបាលរងខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យឡើងមកកាន់តួនាទីជាអភិបាលខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យជំនួសលោកគិតសុផាបាទតាមព័ត៌មានផ្សេងៗជាច្រើនមានការផ្លាស់ប្ដូរជាច្រើនទៀតប៉ុន្តែខ្ញុំមិនទាន់ជម្រាបជូនឲ្យលោកអ្នកទេពេលនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជូនទៅលោកបត្រាបន្តឆ្លើយជំនួយផ្នែកងារបងយើងបាទបាទអរគុណជួបផ្នែកងាររបស់យើងប្រចាំការនៅក្នុងក្រុងព្រះសីហនុគឺលោកកំហៃជំរាបសួរលោកកំហៃ បាទជំរាបសួរលោកបត្រាបាទជំរាបសួរផងដែរលោកសុខាបាទបាទព្រឹកនេះមានព័ត៌មានអ្វីបាទដើម្បីជម្រាបជូនដល់ទូរទស្សន៍ជនបរទេសបាទព្រឹកនេះមានបាទព្រឹកនេះមានព័ត៌មានមួយគឺឃាតករចាក់សាំងដុតសម្លាប់កុមារអាយុ15ខែកាលពីកំឡុងខែ7ត្រូវបានចាប់ខ្លួនហើយបាទសូមអញ្ជើញបាទយ៉ាងមិញបាទឃាតករចាក់សាំងហើយជាស្ត្រីដែលបានចាក់សាំងដុតកុមារអាយុ15ខែកាលពីកំឡុងខែ4ថ្ងៃទី4ខែ12ឆ្នាំ2013នោះ ឥឡូវនេះត្រូវបានសមត្ថកិច្ចពិសេសស្នងការដ្ឋានអង្គការខេត្តប្រាសេនុចាប់ខ្លួនបានហើយការពិពិធថ្ងៃទី22ខែឆ្នាំ2014នៅឯស្រុកឈូកខេត្តកំពតអែនហោះបានបាទតាមការឲ្យដឹងពីលោករដ្ឋស្នេហ៍ហៃកុលផាលីស្នងការរងទទួលបន្ទុកកណ្ដាលព្រំសន់នៃស្នងការដ្ឋានអង្គការខេត្តប្រាសេនុបានឲ្យដឹងថាការឈានដល់ការខុសខ្លួនស្រ្តីជនសង្ស័យជាឃាតករគណៈពេលដែលស្រ្តីសង្ស័យបានពេកខ្លួនទៅរស់នៅក្នុងខេត្តកំពតគឺសមត្ថកិច្ចបានធ្
ក្រុមការសហការគ្រប់គ្រងឧបត្ថម្ភពីអង្គភាពតាមពីកុមារហៅកាត់ថា CPU មានករណីមនុស្សធាតដែលចេតនាមួយបានកាត់ឡើងដោយជនរងគ្រោះឈ្មោះសុកចំរងពេលប្រុសអាយុ15ខែនិងឈ្មោះអូនចនហៅតលឹមពេលប្រុសអាយុ35ខែឆ្នាំត្រូវបានឈ្មោះថៃស្រីរ៉ាហៅស្ដើងយកប្រេងតាំងចាក់ដុតទៅលើឈ្មោះអូនចននិងឈ្មោះសុកចំរងបណ្ដាលឲ្យរងរបួសធ្ងន់ទាំងពីររហូតដល់ថ្ងៃទី16ខែធ្នូរដែលកុមារសុកចំរងក៏បានបាត់បង់ជីវិតនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យអេរិករីភ្នំពេញ ហើយឈ្មោះអូនចន់រហូតដល់ពេលនេះមិនទាន់ជាសះស្បើយនៅឡើយ ស្ត្រីជនសង្ស័យខឹងប្តីដែលមកពីប៉ោយប៉ែតមិនជោគផ្ទះមកនៅផ្ទះបងស្រីនេះដែលនេះរូបអាវនេះគឺជាបងស្រីរបស់ប្រពន្ធអាប្តីស្រីទាំងនោះបាទបងស្រីទេណាតែជឿនៅក៏មានការកំហឹងថាប្តីហ្នឹងការស្ត្រីជាម្ដាយគឺកុមាររងគ្រូនេះការពារប្តីរបស់ខ្លួនមិនឲ្យទៅទៅនៅផ្ទះបាទអញ្ចឹងទៅបាទស្ត្រីជនសង្ស័យខឹងបានយកសាំងជះទៅលើពូ ក្លោយរោលពេញខ្លួនតែម្ដងបាទបាទនេះប្រុសនេះជាប្តីណាបាទប្រុសនេះរងគ្រោះដោយសារតែឃើញកុមាររងគ្រោះនឹងឆាតទន់ធ្វើក្នុងព្រោះលើក៏ទូចចូលល្អអស់ទាំងទាំងអណ្ដាតលើកឲ្យរលាកខ្លួនឯងទៅខ្លាប់បាត់បន្តហ្មងអញ្ចឹងបាទលោកកំហៃខ្ញុំបញ្ជាក់បន្តិចមើលថាតើសារភាពចម្លើយរបស់អ្នកប្រពន្ធនឹងក៏ឆ្លោយថាមានបំណងចង់ឲ្យស្លាប់ឬក៏ត្រឹមតែខឹងមកឆាវភ្លាមៗនឹងលោកកំហៃ តាមការអាងពីស្ត្រីជនរងគ្រោះគាត់ធ្វើគ្មានបំណងទេប៉ុន្តែនេះជាកំហឹងមួយឆាវជាមួយប្តីហើយប៉ុន្តែចុងក្រោយគាត់ដាក់បន្ទុកទៅលើប្តីថាប្តីជាអ្នកកេះតែកេះទៅវិញអញ្ចឹងវិញទៀតណាតាមការឆ្លើយរបស់គាត់បាទគេបកស្រាយពីតុលាការបាទបាទអរគុណច្រើនលោកកំហៃដែលបានផ្ដល់ព័ត៌មាននេះដល់អ្នកការជូនដល់សាធារណជនជំរាបលាលោកបាទអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ
But nơi khung cầm bùm toàn chăn pi bòn bùm buôn dương biên trái em pi chấm phu vậy pi em phơi hàng xa phơi hàng xa nó tu từ từ mong tang cua xa phong tang mân cua xa phong miệt tra pi rồi đập bùm bay nó cứ trái em pi em phơi hàng xa đào than từng ngôn tu đại ai bắt chôm mốc nâng cao cho bòn từ này kia pi pi chăn nấm từ pram chăn nấm hay pin đây chỉ prạ nó pi buôn liên rồi đó từ đập liên liên và nơi miền cả nơi xem xem tiết đã trái cấm rồi bây giờ nhá lúc bị chà ná mưa bị tra phục vụ miền bị tra chở nè đại bẹp bòn từ đường chôn đường cua thà chôn đường cua từ tụ bẹp nà bẹp nát cái dòng bị tra nà mốc đoàn thịt tụ phần này trong chuẩn bị nick thà chỉ cả nơi mưa khơi những phần ấy thà vì ai những miền than từ nguồn tụ đại ai ăn vật tam bị tra pi đập bầm bầy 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 nhảy bà con chân chun từ là ca lục chặt chay tam chấp bắp bỏ lục để cho hay sống chụp nhẹ nghiệp tỏ tiết lộ trá bà lục rọt lục rọt này lục rọt chuẩn bị xuống lục rọt khả năng lục bật ra bạn bà chuẩn bị xuống lục bà đã lấy nước miên ấy đi ca chun đào bông ngay những ban miền tây đi ca tây phi sự mặt cách nhất vừa ca bằng cát chặt chơi còn đất ban chiêng một đôi cầm nát đây là tỷ lệ tục được nông tây nơi sông sầu bạn bạn xung chuyên làm ắt mưa giang mạch chơi còn đất của thế nông chiêng một đôi cầm nát tôi thông đại kê ban lệ tục nơi chấm nơi tây mưa thần lái thật nơi hàng cày không một luôn miền tây sông sầu cứ tây ban miền tây hôm nay là ban cởi chọc vừa ca bằng cát nâng chặt được bông ban tiếng sóng ca thì đầu tiên khai thì có thể đi cùng kẹt là lon tới bạn bà một toàn miền cái đây cái nam mũi ban mà chèo đăng chỉ ban để lái tết ha chơi còn đất là muốn bắt đại bắt được cái ban được ô tiền ở nước chia được bao mấy chung muôn tê na nô tê đại con phải đăng ha cứ chung muôn ban promo đã tốc chi cùng nô lệ tốc nông tri sầm rập rồi có cả đất tranh tới lộ mình to bạn bà một to thì miền ca rục rục hơn chơi tiền nít sập sân này chỉ chơi còn đất được thấy nóng miền một cát tôi không chiêm rồi cầm nát nước cứ trời mây prey nằm dọc mong để sát tốc nư khani mà đọc con chơi xa đầm bay chặt về thiên ca nông thôi cả một vèn một tây đất ba tây chơi cả chén hết ba này đăng nơi ngay thì một thầy cùng phe ni tha chơi tiếng ni sắp sân chi tập hết thung miên chủng nôn chiêng một đôi cầm nát tôi thông phải để bán mà nâng chiêng một thầy mạch kịp tam tập phục quân miên bằng hai buổi đăng khai chơi tiếng ni cứ tự ban chung đất tranh tam tập tây cô cầm bay tranh thì phải chơi chơi một bị khai một đôi cử đi nâng dục một lẽ tốc tốc nâng tam phải mua chúng luôn được không không được luôn miền trí không có ba đồng lấy được bao sơn sơn mố làm bay rồi có cả đất trình được luôn bằng to không có ba bị kia xa tam rồi dạ không tốt rồi dạ pe còn mang khai trong cái này cái ca một phim này ca đất kiệt chung chơi còn đất được bao cầm chung muốn cứ ban của mà ra làng vĩnh một to pi miền ca ngọc ngạn mùi dạ pe cây pi ti xa trong cái này được Việt Nam ban pa ca tinh năng một nô khai ca luôn đất kiệt chung được bao cầm chung muốn cứ ban phơi lá cướp được phim tam một đợt tôi thống vì sai ca bằng cọc trong ba sầm đai thì ba đồng lông mỹ làm bay bằng hòn phần này mặt cây bạn lúc tiếp xúc thì ra nên phần này đặt ba bảy chữ của chế nước ban này đăng ha cầm lăng mặt cây ban prapra cầm lăng sờ đốc nông ca bằng tràm lúc miền này mì bảy của lý nâng tề âm lơ ca cho rộp nâng rộp ô chữ của nước không chỉ ba mươi cả này ní nâng tới ban rộp ô tiếng sông tại đòn lúc như phần này mà chia tiết tha một tây chùm nín đặt ba bảy chữ cầm phong tài vô vén ชื่อเตียงนี้นึ่งก่อสร้างสมนุนเรื่องการมีเทวิธีฉบับปฏิบัติไปเชื่อให้บ้านบ่าออกคุณเชิญลูกร้อนบ้านเมริกาสมุดจอดไปวันนี้สมองคุณสมจุบรีบีบ้านจุบรีบีโลบ่าตุลาสิกชนจุติมิตรัยเปรียบเรียกบ้านดอลเปรียดยึงชมตรีสมระหายแต่เจียงชมชอบตุลาสับแต่การแหน่งนี้ริกาปอนมีนอตเตียดนึ่งจุบีบชูนการในในเปรียบเวงเรื่องก่อมาชูโจเตอร์รุมลูกสะสมอยู่ประเทศมันเนี่ยบ้านสมัญญาสมระบุเบลสัน